today let's start with chapter number 7. Birds are flying friends. What are birds? Birds are known as our flying friends. Now, birds are very beautiful and shy creatures. They are of different shape, size and color. इनकी अलग-अलग shape है, अलग-अलग size है, अलग-अलग color. They are the only animals which have feathers on their body. These are the animals that have feathers on their body. इनकी bodies पे क्या होते हैं? Feathers होते हैं. Next is characteristics of birds. What are its characteristics? Now, this is the bird. What it is a beak. This is neck. It's abdomen. ये इसका abdomen होता है. What are these? These are wings. ये आपके wings हैं. ये claws हैं. This is tail. These are flight feathers. And this is eyes. These all are the different body parts of the bird. Now, a bird has a streamlined body which help it to cut through the air. Birds जो body होती है वो streamlined होती है that helps the bird to cut the air. जिससे वो air को cut कर करके क्या कर सकते हैं? Fly कर सकते. Next is birds have wings which are attached to the body with the help of muscle. इनके wings होते हैं which are attached to their body with the help of muscles. Birds have feathers on their body. Feathers are of two types. Birds have feathers on their body which are of two types. That is down feathers and flight feathers. Down feathers क्या होता है? उनकी body को cover करता है और उनको warm रखता है. And flight feathers help the bird to fly. ठीक है, birds की जो bones होती है वो hollow होती है and they are filled with air. तो जो flight feathers होते हैं वो birds को help करते हैं fly करने. It makes their body light in weight and helps them to fly easily. ये इनकी body को थोड़ा light कर देते हैं weight में और उनका help करते हैं to fly easy, जिससे वो easily क्या कर सके? Fly कर सके. Now everything about the bird is fast. In breathing, heartbeat and the body temperature is quite high. जो heartbeat है और उनका जो body temperature वो थोड़ा ज़्यादा रहता है. ठीक है? Next is how bird flies. Birds fly करते हैं तो I will tell you how they fly. The flight feathers or flight muscles, hollow bones and streamlined body shape help the birds to fly easily. इससे क्या करते हैं? जो birds होते हैं वो easily fly करते हैं. The birds flies by moving its wings up and down. Birds कैसे fly करती है? वो अपने wings को up and down move करती है. And the upward movement is called upstroke. जो ऊपर की तरफ movement करती है उसको upstroke कहते हैं और जो downwards movement होती है उसको क्या बोला जाता है? Downstroke. It is known as downstroke. Upward movement, upstroke. Downward movement, downstroke. The continuous flapping of wings जो होता है वो body की जो होती है birds की उसको move करता है forward, आगे की तरफ, इधर आगे की तरफ. And the tail is used to change the direction. और जब वो fly कर रहे हैं तो जो उनकी tail है वो उनको help करती है direction को change करने. Right? Next is types of beaks. Birds have different types of beak according to their eating habits. What they eat. उसके हिसाब से जो उनके teeth है वो अलग अलग होता है. Beaks जो होती है वो अलग अलग होती है. Like birds do not have teeth. Birds के कोई teeth नहीं होते. They pick the seeds with the help of their beaks. Different birds eat different type of food. Most birds are insect eater. Most of the birds they are insect eater and some eat fruits, grains, seeds and nuts. And the shape of the bird is suited to the type of fruit they eat. Let us learn about the types of beak. Like short, hard and horny beak. There are some birds who have short and hard and horny beak like sparrow, pigeon, peacock. With the help them to eat grains and seeds. जिनकी beaks होती है इनको help करती है seeds वगैरह को खाने. Next is curved beaks जो parrot की होती है. ठीक है? It's help to crack open nut and eat hard food. With the help of their beak, it eats hard. Strong sharp hook beak. Flesh eating birds होते हैं like eagle हो गए, kite हो गई, vulture हो गई. They all have strong sharp and hooked beak. This type of beak they have, and these birds are called preying birds. इन्हें क्या बोला जाता है? Preying birds because they tear the flesh on the prey. जो prey होता है उसके उसको tear करके उसके flesh को खाती.
Next is broad and short beak. Now there are some birds that have broad and short beak. Like what they do, they swallow. The sticky is sticky from inside, the insect gets sucked inside the open beak wall side. क्या करते हैं? Inside their beak वो उसको suck कर लेते हैं और उसको खाते रहते हैं. Now strong and seashell shaped beak. Woodpecker helps it to poke holes in the tree. देखा होगा आपने woodpecker, बस अपने चोंच मारता रहता है trees, holes करता. नेक्स्ट इज ब्रॉड एंड फ्लैट बीक. लाइक एक्वेटिक बर्ड, जितनी भी आपकी एक्वेटिक बर्ड्स होती है, लाइक डक हो गई, स्वैम्स हो गई, इनकी जो बीक होती है, देखो कैसी शेप की है, ऐसे फ्लैट है. इट्स फ्लैट इन शेप. ठीक है, कॉर्म लाइक एजेस होती हैं इसकी. एंड द बर्ड्स ईट स्मॉल worms एंड इंसेक्ट प्रेजेंट इन द मडी वाटर. एंड द वाटर अलोंग विद द मड्स फ्लो थ्रू द एजेस. और जो वाटर है वो क्या करता है, एजेस से फ्लो कर. लॉन्ग एंड स्लेंडर बीक. हुपीज और जो हमिंग बर्ड्स होती है, हेल्प देम पुपल इंसेक्ट. ये करते हैं, इंसेक्ट्स को क्राउन से निकालते हैं टू सक द नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर. एंड व्हाट दे डू, दे सक नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर. नेक्स्ट इज फूड चेन. Most of the birds have four toes, each foot with curved pointed claws, and they use their feet and claws to move, catch food, and hold on to the branches flight with their enemies. Different birds have different types of feet and claws to suit the type of life they live. वो किस तरीके की लाइफ जी रहे हैं उस पर डिपेंड. फर्स्ट इज perching birds. What are perching birds? Like crows, sparrow, pigeon, and what they do, they perch on the branches of the trees. और जो उनकी जो टोज होती है वो ग्रिप करते हैं, मतलब ब्रांचेस को टाइटली फोल्ड कर लेती है जिससे नीचे गिर ना जाए. नेक्स्ट इज योर प्रेइंग बर्ड्स लाइक ईगल एंड vultures. They had sharp and strong claws called talons, जिससे क्या करते हैं, स्मॉल प्रे को होल्ड करते हैं while flying, जब वो फ्लाई करते हैं. Scratching birds like hens and peacock have sharp and hard claws to dig the ground and to pull out worms and insects. What they do, they dig out the ground, वो ground को dig करते हैं और insects को, worms को pull out करते हैं. Climbing birds. What are climbing birds? Like your parrot, woodpecker. They are known as climbing birds. They have two toes pointing forward and two point backward to climb the tree trunk. What they do, with the help of their toes, they climb the trees trunk. Wading birds like cranes and herons, they have long legs with wide strap toe to wade through soft muddy ground. And with the help of it, what they do, they catch fish. नेक्स्ट है स्विमिंग बर्ड्स लाइक डक एंड स्वैंस. इनकी जो फीट होती है वो वेब्ड फीट होती है, जो किसकी तरह एक्ट करती है, पैडल्स की तरह. एंड हेल्प देम टू स्विम, और उनको क्या करती है, स्विम करने में हेल्प कर. नाउ फेदर्स ऑफ द स्विमिंग बर्ड्स होते हैं, वो उनको हेल्प करती है फ्लाई करने में और कीपिंग द वाटर कूल, और पानी को वार्म से ठंडा रखना. नेक्स्ट इज नेट्स ऑफ बर्ड. बर्ड्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट and different birds make different nests. Birds, what they do, they build their nest and to protect their eggs and chicks from the bad weather and animals. And they build their nest and lay egg theirs. And what they do, they keep their eggs safe. ठीक है, और उनको enemies से protect है. They use all types of available material like rags, cotton, thread, wool, paper, grass, leaves. And with the help of these, what they do, they build a nest. डिफरेंट टाइप्स ऑफ बर्ड बिल्ड डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट इन डिफरेंट प्लेस. अलग अलग तरीके की बर्ड्स अलग अलग नेस्ट बनाती है. फॉर एग्जाम्पल टेलर बर्ड. व्हाट टेलर बर्ड डू, इट यूजेस इट्स नीडल लाइक बीक टू स्टिच टुगेदर लीव्स टू मेक इट नेस्ट. इट कीप्स द नेस्ट वार्म एंड कोजी बाय लाइनिंग इट विद कॉटन और ग्रास. ये क्या करता है, ये अपने बीक से स्टिच करता है. टेलर बर्ड क्या करती है, स्टिच करती है टू कीप इट्स वार्म एंड कोजी. ईगल एंड वल्चर, व्हाट दे डू, दे बिल्ड their nest on tall tree or high places in the form of swallow cup made by stick. What next is woodpecker. What it uses pointed beak. जिसकी pointed beak है, ये इसका use करता है to make a hole in the tree trunk which they make comfortable by lining it with a wooden chip. और फिर इसकी wooden chip से क्या करता है, lining करता है. Weaver bird. A weaver bird weaves its nets using grass and twigs. ये ग्रास का, ट्विग्स का यूज करती है. एंड द नेस्ट हैंग्स अपसाइड डाउन फ्रॉम द ब्रांचेस ऑफ अ ट्री
and the birds enter through a tunnel. और birds एक tunnel एक opening बनाते हैं उससे enter करते हैं. Penguin. What penguin could do? It collects some pebbles and stones and put together on an ice-free patch ground to make its nest. What it's do? It's collect some pebbles and rocks on the एक साथ वो क्या करता है इसको रखता है और ट्री पैच ग्राउंड पे उससे अपना नेस्ट चाहिए. Next is a process of hatching. What is the process of hatching? What birds do? Birds lay hard shelled eggs which takes different time period to hatch into eggs. और जो mother है it lays the egg and sitting on them to keep them warm till the chicks are fully developed. The chick hangs out the egg by cracking the egg shells with their beaks and this process is called hatching. फिर जैसे लोग क्या करती है वो egg को warm करती है उसको protect करती है and afterward when it is fully developed into chick the egg होता है वो crack हो जाता है. इस process को क्या कहा जाता है hatching. The chicks are weak, featherless, and their eyes are closed at the time of birth. They are well taken care by their parents. जब तक वो सीख के नहीं है फ्लाई करना तब तक उनकी प्रॉपर केयर की जाती है. कौन करता है? उनके पेरेंट्स केयर करते हैं एंड प्रोटेक्ट देम फ्रॉम एनिमीज. एंड व्हाट दे डू दे प्रोटेक्ट देम फ्रॉम एनिमीज. उनको एनिमीज से प्रोटेक्ट कर. नाउ chapter has been completed. Let's quickly revise what all we have studied in this chapter. I have told you about different types of birds. ठीक है. We have studied about the beaks, different beaks. I have told some birds have pointed beaks, hard beaks, flat beaks. We have different types of beaks in the birds. And then I have told you about a food chain, how and then the process of hatching, how hatching is done. Now let's start with the exercise of the chapter. Take the correct option. Birds have dash bone, heavy, hollow, या filled. Hollow. It is the national bird of India. Pigeon, parrot, peacock. Peacock. It lays the largest egg. सबसे बड़ा है किसका होता है? Kiwi, emu, ostrich. It is a flightless bird. It's do not fly. कौन सी bird है जो fly नहीं करती? That is your ostrich. Vulture build their nest on the tall tree, small tree या hook. Hook. Eagles make their nest on small tree, tall tree या फिर cave. Tall. Now you have to tell whose nest it is. This is woodpecker. This is hummingbird. These are the different nests of different birds. Next is fill the blanks. Birds are very dash and dash. Beautiful and shy. A bird has dash body. कैसी body होती है? Streamline. Birds have wings and dash. A bird flies by moving its wings up and down. Birds do not have. Birds की क्या नहीं होती? Teeth नहीं है. Dash uses its beak to make home. That is woodpecker.
Now give two example of. You have to give in two example of, that is praying bird. That is your eagle. uh, and vulture. Now flightless bird, birds that do not fly like ostrich. Wading bird. Wading birds, that is your crane and herons. Perching birds that perch on the ground. Crow and sparrow. Swimming birds forms with the duck and swans. Next is write T for true and F for false statement. All a bird has a streamlined body. It's true. Birds की कैसी body होती है? Streamlined होती है. Birds have wings. Birds के wings होते हैं. It's true. Feathers are of two types: down feathers and flight feathers. It's true. Feathers help birds to fly easily. It's true. Birds से अगर easily fly करती हैं. Birds have hollow bones. It's true. Hollow bones होते हैं. And birds have teeth. False. Birds do not have teeth. What they have? They have beaks. इनके beaks होते हैं. Now match the following. Curved beak. आपको बतानी है कर्व्ड बीक किसकी होती है, थोड़ी कर्व्ड होती है, दैट इज ऑफ पैरट. शॉर्ट हार्ड बीक, छोटी होती है और बहुत ज्यादा हार्ड होती है, किसकी होती है, दैट इज स्पैरो. सीशल शेप्ड. हुक्ड बीक किसकी होती है, हुक्ड बीक. ब्रॉड और फ्लैट बीक होती है डक की. सीजल शेप्ड होती है आपकी वुड पैकर की. ठीक है. हुक्ड बीक, इट्स ऑफ हमिंग बर्ड. एंड लॉन्ग एंड स्लैंडर बीक होती है आपकी वल्चर. राइट. Next is answer the following question. Which feathers of the bird had it to fly? That is flight feathers. Why do birds have beak? To eat food or to cut or to crack their nuts. Describe the claws of praying birds. ठीक है, वो कैसे होते हैं उनके, जिससे वो क्या कर सके, ट्रीज को इजिली क्या कर सके, होल्ड करके रख सके. How do birds take care of their young ones? They protect them from enemies. And the mother, what it do, it's hatch, it warms the egg. What kind of beak? Most of the grain eating birds have short pointed beaks. Why do birds build their nests? Birds build their nest to lay eggs and to hatch their baby. Now our chapter has been completed. Hope you understood the chapter. That's all for today. Thank you.